Horas madihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata. Jumulu mahita martangyang. Asin roha madihamu dohot damina siad de bata mata. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hata naga betupuk jamita di partangyangan di tikion. Tarsurak do di Lukas 10 ayat 110 tolu. Dapat tihuk majo hatan itu puki di bagas rohat tabe songonom ma didok. Laos do ibana ma tu sisian nai. Adong masada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di paswa saihon juara bagasi artana. Gabe di juma ibana, ninna mamad do ibana. Dia doina hubigi taringot tuho. Patuduhom maparetongan ni hajuara ommi. Ay daktar baik kobe leak ni juara bagas. Jadi marhusari ma juara bagasi, dia nama bahenokku. Ay buatu ni tuaki nama sianau ha juara oki. Mamakur dangadong gugukku, manehenehe maila au. Matahe si bahenokku di rohaku. Asa dijakon nasida au tujabu nasida, ia dung dipai jurau sian ha juara oki. Jadi sada-sadama di jauh nasa persingiran ni iduk na itu juluna. Di dokma tu na perjulo roi. Sedia si gararomi tutuatta. Alusna 100 guci miak. Gabenin nama mando ibana. Alak masurakmi. Dungi hudul maho manuraton hatop 50. Tuna asing musa di dok. Ia ho sedia do si gararomi. 100 tuhukan eme. Gabe didok tu ibana. Alak masurakmi. Dungi surat tomma 20. Jadi dipuji namoraima juara bagas nageduki. Ala bisuk pabahen nai. Ay ubisuk do anak portibion asa anak hati roni. Mangaku pedongan nasaroha. Au pe hudok madihamu. Lului hamu madihamu ale-ale marhite-hite mamon nageduki. Asa ia duk sudai. Gabe di jakom mahamu tu bagasan akka parmiana sugut. Ia haposan halak dinamotik, haposan maibana nang dinagudang. Yang gu geduk ibana dinamotik, geduk ma nang dinagudang. Asa mulu so haposak kamu, mangaraduti mamon na geduki. Ise maatong pasahatot tuhamu arta natutui. Jala mulu so haposan taringot tu ugasan ninaliban. Isi maulu mangalihot tuhamu na tuhamu hian. Dang hauluan sada anak somang 2 iduk. Sai hosoman na duna sada, haholongan na duna sada nari. Hobaran na duna sada, tuisan na duna sada nari. Dang hauluak kamu debata rap doho mammoni. Ima sahakna. Donga saporsiaun di bagasan Tuhata Yesus. Diturpukon dilehon Yesus do. Sada pangajariot tuak kasisianna asa merbisuk jal haposan lahu mangaraduti dohok mamake akan pinasah ni Tuhani dinggulu nasida. Di patorang doi marhiti sada upama taringot tu juara bagas nageduk manang bendahara yang tidak jujur. Molo didok juara bagas namar lapatan doi sada tanggung jawab lau pature-turehon hepeng manang arta na pinasah ni tuan na tuibana. Di pelaksanaan na totu dihirim na pasahaton tanggung jawab hido asa gabe juara bagas na haposan. Na jujur manang bisa dipercaya juara bagasi. Muludak kaposan totu ucaton na do tanggung jawab isian ibana. Di upamaon, di pabotohod do adong sahalak namora na pasahaton akka artana tu sada halak nagabe juara bagasna. Alai terbegini namoraima naung di paswasaiho juara bagasi artani namorai. Dang jujur beibana mangula ha juara bagasoni. Nunga disalagunahon ibana be kepercayaan ni namorai tu ibana. Di jo namorai majuara bagasi.
Jala di pengido ma asa dibayar laporan pertanggungjawabanna. Mulu mangihutun upamaon, dakka po sabbe juara bagasi. Dibaheni ucaton ni namorai nama ulaun ha juara bagasoni senibana. Didok naking di ayat 2 ay daktar baik kobe leat ni juara bagas. Artina pecaton ni namorai nama juara bagas nei ala dakka posan. Duk songoni sadar ma juara bagas nageduki. Huhu mamarhusari di bagas rohana. Mulu dipecat ahan nama ulauku ninna rohana. Hape mamakur dangadong gugukku. Manehe-nehe manang mengemis maila duau din nebana. Mulu swadong ulauku babuhana mamasa depakku ninna rohana. Alai adong ma ide ni ibana. Dijo ibana manasa debitur ni namorai. Ima akkana marutang tu namorai. Dungi direkayasa juara bagasima akka notabon ni namarutangi. Diorui ma akka jumlan utang nai. Na 100 gusimiakian utangna gabe dibayam ma notabon na baru. Disurat ma disi 50. Nadeba na 100 tuhukan emehian disurat ma jadi 80. Sadok diorui juara bagas nagedukima akka utang ni parutangi. Digati ma akka surat-surat ni utangi. Asa mulu dipecat tuan nepe ibana sian habed darau ni nunga adong ingot-ingot diak kaparutang na nirupan ne. Dungi mulu diseratiki butuh pertolongan juara bagas nageduki nga adong tagamonna sian akaparutangi laho mangurupi ibana. Songon natabege naking di ayat opati didok asa dijakon nasida au tujabu nasida ia dong dipei jurau sian hajuarauke. Songoni ma ide ni juara bagas nageduki. Bisuk di bana memakai kesempatan na sopiti. Dimanfaat to di bana do arta ni tuan nei laho padeng gaton hubungan na manang membangun relasi tuak kaparutangi. Tujuanna asa disedetiki mulu mengadupi hasusaan ni bana imadung dipecat sian habed daharaun nei ngabui museta gamon na pangurupion sian akaparutangi songon balas jasa. Mernida pabahen nai dipuji namoraido juara bagas nageduki. Bisuk de ibana membuat sadaha putusan nabui mengurupi ibana muse tuari naro. Alai dang hagidukun nai na dipuji namorai. Dang ketidakjujuran nai na dipuji. Alai bisuk ni juara bagas nagedukido memakai kesempatan na adong lahu mempersiapkan tu masa depanna. Ido na dipuji namorai. Yang gu ulaun ibana nunga jelas. Pergeduk do juara bagasi. Dak kaposan. Ala nido ubay diucat ha juara bagasoni sian ibana. Do nga sapor siaon. Tu doson tu juara bagasido akka sisian di Jesusi. Songonido nak kita ganuk mersada-sada di adupan ni Tuhani. Dilehot Tuhanido mammon nalaho siradutatta ati pe daksaidus manang daksai sarupa dilehot tu gadup pita. Isarana hepeng arta dohot akka silehon-lehon na merdagami. Artina adong bedo dititipot Tuhani dihita nalaho siradutatta. Nuaeng buhado hita mengelola manang mamakai di ngulut tabi. Haposat do hita mengelola doh mamakai akka mamoni hobar tulo menerohani Tuhan. Totu dihirim Tuhan taido asa gabi songon juara bagas na haposan mahita sudi dina mangaraduti doh mamakai akka mamoni. Jala ditikina tunggun ni Tuhanido muse pertanggungjawaban sian genup pita. Donga sahapur siaon, molo juara bagas nageduki
di ujungna bisu di bana mamakke mamun na giduki padeng gaton hubungan na tuak kana marutangi anggia boy muse urupan niak kana marutangi ibana molotongon mengadopi hasusaan habisuhon naima sitiruota sia juara bagas na giduki alai dang habisuhonna na mangototoi manang habisuhonna na berlaku tidak jujuri sitiruota alai habisuhonna mempersiapkan tu ari depan naido asana kita pe bisu mengelola dohok mamake akamamoni gebesongon investasi tamai menuju tu permiana sugu di surgui gebesongon juara bagas na haposan mahita mengelola dohok mamake unang ma alani mamoni gebitubuh keperbedaan songo didiba akan namar hahamarangi dohok namariboto alani mammon jut gabidang masyatuan alai gebe songon alak mammoni di ngulutta laho pature-ture parsaurata membangun relasi di bagasan holong itu hane songon nandiok niturupukon naking di ayat siai lulu hamuma dihamu ale-ale merhite-hite mammon nagiduki asa ia duk sudai gabe dijakom mahamutu bagasan aka parmiana sugut artina mammoni dipakai malah menjalin hubungan nadenggan tuaka dongat tajolma mangurupiak kana pogus unang gabi sebalikna alani mammoni gabi superduli tuaka donganna gabi paholang akka hubungan alai tengok ma mulu dipakai mammoni membangun parsauran isarana mangurupiak kana pogus mangurupiak kana mekmet tudusun nama bain tutuhanido hita disi. Di Matius 25 ayat 40 di dok. Situ tudu na hudokot tuhamu. Nasa na benehemuna tu sada sian anggiku akan amek meton na tuau di bek kamu. Donga sa porsiaun di boto tuhanido narikot mammoni pakiota. Isarana hepeng. Rikot doi pakiota laho manuhur aka kebutuhan di ngulusian upari. Alai unang adong nama bain mammoni gabi persigatungan ninguluna. Ai ditikina salpu di muse. Yesoi tadi konotta di muse duk salpu ngulutta sia portibion. Mulunga salpu ngulutta sia portibion. Tumotik dangadong na bui bonotta sia mammoni. Jala unang adong nama bain posisi ni mammoni sejajar dohok debata. Artina ala rikot ni hepeng manang arta gabi di pardebata mammoni. Dumutusido na pinengok ni Tuhatta Yesus na di ayat 10 tului. Dang haulwa sada anak somang dua iduk. Say hosoman na duna sada, haholongan na duna sada nari. Hobbaran na duna sada, tuisan na duna sada nari. Dak kaulwa kamu debata rap doho mammoni. Artina ikon hola debata do ulwatta jala mammoni atik perikoti ikon pakiot tadui hobbar tulo menerohani debata. Dibaheni dan jadi mammoni gabi maperhatuban hazol mauta. Alai ikon songo juara bagas nahaposan mahita mengelola dohok mamake mammoni saliling di ngulut daun. Haposan ma di mammon nautik, haposan ma nang di mammon na gudang. Mulu haposan halak mengereduti mammon na giduki ima akka arta nalau salpui selanjutnya pasahaton itu hani mamusitu ibana arta natutui ima ngulu nama notong di surgui alesi balikna mulu sohaposan halak mengereduti akka mammon nalau salpui ise ma pasahatut ibana arta natutui dak pasahaton nabi jadi bica dilehot tuhani dobe partikiano dingulutta bisuk rasyat tuhani mata pangasahon asa songon akka juara bagas nahaposan mahita laho mengelola dohok mamake akka mammon dohok saluhut akka titipan di tuhani diganup ngulutta tapak kema artat tai kemampuat tai talentat tai dohok nasana adong di ngulutta laho mengareduti parsaurata dohok tuhat tai jala dapataridahum mai marhite na membangun relasi todongata.
rade mangurupi nabi urupanna, alai dada asa gabe balas jasa muse, dada asa dipuji-puji halak, alai tapakke ma akka nanilehon ni Tuhani, gabe songon investasitta menuju tu parmena sugut ima surgui. Amin. Martani yang mahita. Ali Tuhan perbisuki mahan mangaraduti doh mamake akka mammon na penasaha mini nguru nami. Asa songon akka juara bagas na haposak kami di julum. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.